A namba ka ti kuura. Jello to Jello. Yisa Bello ka o yɛri maa. We are here for money. Yi niŋsim ŋɔ mini yi kpaŋmaŋ ŋɔ daa yihi ti ninsabisi ni, domin yi daa tab sɔŋ ti ka ti kpuɣi jaashee la. Di zuɣu ti yɛn puumi ka paɣa ŋun kam daa vooti Mister Ibu ŋmanʒee ni bi chɛbisiri wurigu maa. Nordra film nim lahi yina ni Northern Movie Awards ni di ti lahi gahim pina n-ti actors ban kpaŋdi bɛ maŋa ka bɛ lahi pii Mister Ibu gari din ni. Puŋɔ ŋuna o nominations maa din kala zaŋ buɣisi ka di yaa suhuri ni yi lahi vooti pam ka ti di pam n-kpuɣi pina maa pam. Mister Ibu kpaŋmaŋ do polo ni pam hali o mini sambani nim niŋ sinii ka di mali nintiɣili ni yɛmbahinga. Ŋɔ maa wuhiya ni yi daadua be o zuɣu. Zuŋɔ, Mister Ibu nyɛla nominations din nyɛ Best Comedian ka zaŋ chabi buta Best Movie, Most Popular Actor, Overall Actor ni Best Director. Di zuɣu ti yaa yim na ti vooti ni nyuli ka Mister Ibu lahi kpuɣi jaashee maa tin ya na. Ŋun ka bɔri ni o vooti yaa, a yɛn dial la star 800 star 714 hash n vooti nomination shɛli kam a ni bɔra. A lahi malila sɔŋsim ni a tooi ka o maŋmaŋ vooti. O mobile money number n lahi bala 0249 8454 15. Chɛli ka jaashee maa zaa leei Mister Ibu dini ka o ʒi Dagbaŋ kpɛrigu du kulisi. Amaa ban pun vooti, ban na vootira, ni ban na yɛn vooti zaa, yi zaa sanyoo be Naawuni sani. Yuli man yɛli sambani ni, ma yi yuli n zuɣusuŋ ŋɔ m paɣiri n Duuma o. Abba, zimli n gili ma shɛm ŋɔ ka m paɣiri n Duuma o.